Les amis, réveillez-vous. Il fait jour. C'est l'heure des couleurs. Bonjour. Il se réveille. Bonjour. Merci pour ce réveil en couleurs. De rien, les amis, à demain. Au revoir, à demain. Les amis, réveillez-vous. Il fait jour. Hein? Qu'est-ce qui se passe? On dirait Plumette. Le jaguar l'a attrapé. Mais... Aïe! Elle arrive à s'échapper. Ouh! Aïe! Plumette, c'est toi? Le jaguar m'a arraché toutes mes plumes. Oh, ma pauvre! Mes plumes! Mais tes plumes vont repousser. Oui, mais c'est très long. Je peux pas rester comme ça aussi longtemps. J'ai une idée. Moi aussi. Rien du tout. Je l'ai dit en premier. Taisez-vous et admirez. Waouh! Comme cette robe est chic. C'est magnifique. Merci, Miguel. Pas mal. Oh non, ma robe. Jolie, mais trop légère. Ah, tu vois que ton idée n'était pas bonne. Laissez-nous faire. Quelle prétention, ces papillons. Je suis sûre que mon idée était meilleure. Une robe en fleurs. Quelle bonne odeur. Merci, les papillons. On dirait une princesse. Oui, bon, la mienne était plus brillante. Ouais. Regardez, elle est déjà en train de faner. Oh non! Ma robe fleurie! J'ai froid! Je l'avais dit, vos idées sont pourries. Non, mais dis donc! Fais mieux si tu peux! Facile! Je reviens! Non, mais quelle toupette cette grenouille! Ceci dit, c'est vrai, votre idée était pourrie. Non, mais c'est toi qui dis ça! Avec ta toile toute trempée qui tient pas en place! Me voilà! Alors, qui avait la meilleure idée? C'est moi. Oh, comme c'est doux. Merci, grenouille. Mais, attendez. Regardez. Vite, enlève cette robe. On ne sait jamais. Hein. Pas avoir de champignons vénéneux. Ah non! Ah non! J'ai froid comme ça. Alors, comme ça, grenouille, c'est toi qui as eu la meilleure idée. Oh, ça va. Au moins, la mienne ne puait pas la vieille fleur. C'est vrai qu'avec la vôtre, Plumette aurait été embêtée par tous les insectes. Ah, tu peux parler avec ta robe gluante. Papillon! C'est vrai que l'idée était nulle. Moi, au moins, ma robe était jolie. Miguel! Parce que la mienne était moche, peut-être. Aucune couleur. La tienne non plus, elle n'avait pas de couleur. Mais la mienne n'est pas originale. La nôtre, elle était très jolie. Et toi, tu n'es... Attendez. Quoi? Plumette. Quoi? Plumette. Elle est partie. Où? Mais c'est vrai. Mais toute seule? Sans habits? Surtout sans amis. Elle va avoir trop froid. Mais oh là là. Il faut l'aider. Vous n'auriez pas une idée? Bah si, mais toute seule. On est là, nous. D'accord. Alors, approchez. Voici ce que je propose de faire. Oh oui! Et est-ce qu'on pourrait? Et nous, on pourrait? Génial! Au boulot! Plumette, où es-tu? Ouh, Plumette! Où es-tu? Elle est là! Eh ben, Plumette, pourquoi tu répondais pas? Je préfère encore mourir de froid plutôt que voir mes amis se disputer. Oh, Plumette, excuse-nous. Vous n'êtes plus fâchée? Non, c'est passé. Regarde ce que nous t'apportons. Oh, quelle merveille!
Qu'elle est belle, douce, chaude et légère. Nous avons réuni nos idées et nos talents. Merci, merci les amis. Merci à toi. Grâce à toi, nous avons compris qu'il faut mieux s'entraider plutôt que se disputer. Tu nous fais une danse, s'il te plaît. Et une petite danse pour mes amis. Hugo, Maddy, Cyril, Zayad, Chloé, Isra, Malak, Tessa, Anna, Daisy, Jean, David, Kuma, Anas, Raphaël, Weda, Guillaume, Jessica, Mia, Maxime, Lina, Isaac, Naan, John, Emmanuel.